Lagimang mépala kammokunan ayadém. Mépola yirnam mitpankunandém. No mitpandung ngom, odokké ngok ayadém opan légapé. Ngo mitpandung yummi domi kéno tílíng nok ayang légapé. Gíné longé doyingémé mitpandak, appín longédém kapé kinyan? Éddíko mépala kappayasun ngo. Silo pésoko kadung, ngonik Donyi Polong suttomna yémunsunamdé. Mitpandung no, mépaldung ngo. Ru:né nom kumdung, ngonik yémunsunamdok alíkdém ngommei binang, bím bimapé. Bím mépola du:mote, bík mébomsunamdok longé. Ngo opan ao, ngom mitpanéi pinang.